Helo, fi yw Bev Evans, wy'n byw yn Pencader, ond mae'r gŵr yn ffarmo draw yn Wyn Lwyd yn Rhoslyngelir. A ni'n magu byddi, o, mae wedi 200 o ddefyd ag e. Maen nhw'n dywel iawn ar y funed, maen nhw'n arfer cadw sôn am sef maen nhw eisiau bwyd. Ond heddi, fi'n credu bod y tywydd wedi upseto nhw. Maen nhw ma nawr os rhyw 5 wythnos. Maen nhw'n geino bob dydd, so fi yn gobeithio byddan nhw'n clymyn ar bach o grip cyn fo hir a mynd nôl i'r ffarm. Bydd hi'n bach arall yn dod nôl hyn o nawr. Mae wedi cael ei eni bore yma a mae'r fam wedi ymllath gyda i. So bydd e'n dod nôl hyn o, a wedyn bydd hwnna bach o waith caled achos bydd rhaid ffido wedyn bob rhyw ddwy awr achos mae'n fach ofnadw a cadw fe o flan y tân iddo fe cael gresogi. A gobeithio wedyn dawe ymlaen.